Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladay Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom báiyain bála asó buliyóre. Yián tó ekkán fotó zennán mui icára diyum. Yián añárar mastábe tuillé de hotún óiye, óite fare mastáb ekkán bizi mikká fanla. Íba torjoma gorí no dewa. Ere hotá baicca. Lekin yián fura koumottú zanon beci zorurot, halotor uore eriya. Te ei hotá ekká lamba óile fúniba mor báiyain. Min Aung Hlaing de asé Daw Aung San Suu Kyi ttu ana tínguri baade lóti ziba decóre sólibolla ziba nam diyé, yián ki dil, ki nam dil de? Sek Kaunsi. Sek Kaunsi hoiyóre nam dil. Sek Kaunsir ukóta accíl de íba Min Aung Hlaing. Ana tínguri baade eriya. Toi aijja foijjonto Sek Kaunsi accíl nam yián. Decóre ziba, tamada, decóre sólibolla goijjíl eriya. Ana tínguri. Nam dil de Sek Kaunsi hoiyóre. Ukóta accíl de íba Min Aung Hlaing. Toi Min Aung Hlaing e de asé búthor elan goijjíl de wa, búthor elan goijjíl de, bút goríyore ana ítare gosái diyum, ze de asé búthe ziti fare, zite íbare ana gosái diyum, en hoiyóre ekkán hotá hoil de wa. Te ehón duniyaire sók bandibálla bóli Min Aung Hlaing e ki goijjé, salaki goríyore, buijjó né? Ere bút loibolla pawar tái no fare. Ar ek nombor mein hotá óilde yián. Decór tamadar bút óile, tamada hoóde íba pawar tái no fare. Pawar ttu lamiyóre pablik boni zagói fare, bút loibolla, hotá buzón né? Ei hísafe Min Aung Hlaing e ki goijjé, ó ana ziyán accíl, pawar yián hare gosái diyé, yai tamada. Ere dekó de íba fotór maze, íbar nam óiye de U Min Sui. U Min Sui re aniyóre, ítare yai tamada, mani toitta tamada banai di. Hotá buzón né? Toitta tamada banai di. Nam diyé de, Nengando Tingeye Eceye buli hoiyóre. Ó Sek Kaunsi yián nam yián ar nái. Buzón né? Ziyán nam diyé, híyanor yai tamada banai diyé de íba, ei manúic íba. Íbar nam óiye de Min Sui. Hotá buzón né? Óde military. Ítarar gonsong ókkol, Teidan gonsong ókkol, buzón né? Te íte mori giyé hoódde. Buzón né? Yai tamada U Min Sui Kulung, ere lekí de. Kulung mani mori giyé, jahannamot giyé hoódde. Buzón né? Te yar baade aró ki goijjé só Min Aung Hlaing e? Pawar ttu lami zaiyóre, Min Sui re pawar di, yai tamada banai di, te pawar ttu lami zaiyóre bút loibolla buli ki goijjé te? Ziba komicon banaiyé, íbar maze íte ukóta. Nengando Tingeye Eceye asé de, íbar maze íte ukóta. Nam bodoli diyé de. Duniyaire sók bandibálla, sai iya. Íte ukóta. Sai íte ukóta óiyore, ítar nisottu zin Teidan gonsong ókkol asé. Tar lamattú dui nomboror giya accíl de íba Sowing, íte, yar baade ze dukún Teidan gonsong ókkol asé militarir, hín bekkún tar lamattú. Hotá buzón né? Héçe pablik uggúa nái. Ze dukún búthor giyati asé, komisonor de asé, giya ókkol asé, parti ókkol asé, hín nái héçe. Bekkún óde ítar manúic héçe. Buijjó né? Héen goríyore ei komiti banai diyé. Nengando Tingeye Eceye buli hoi banai diba. Hotá buzón né? Tóile íbar maze te ukóta ehón. Ó diyan decór kan diyan pawar accíl, yián ítare yai gosái diyan hoódde. Íte jahannamot giyói. Buzón né? Sóre ore Min Aung Hlaing e de asé, ze dukún tar lamattú asé, ín bekkún tar apna manúic óde military zalem ókkol, Teidan gonsong ókkol. Buzón né? Ín duniyaire bút goijjé buli hoi. Óde agor dhoilla de asé, bút añáre diyé de, añí fei de, engori pawar maze te tái fare. Yián óilde tar salaki, har Min Aung Hlaing or. Lekin ehón tar salaki gura gura fuain dóri fare, buzón né? Ín duniyai saiyóre añcedde. Duniyai saiyóre, ín saiyóre Min Aung Hlaing or, ín saiyóre añcedde. Min Aung Hlaing e de añí beci salak. Beci salak, añí duniyai sók bandi faijjum. Lekin duniyai tattún aró salak, hatta duniyair hotá no hoóir. Rohingyar gura gura fuain de Min Aung Hlaing or salakire dóri fare ehón. Buzón né? Íte pawar ttu lami, noiya gorí nam diyóre de asé, tar pawar accíl de yián ítare yai gosái di. Íte uánor maze ukóta boniyóre de asé, bút loibolla komotti. Tar nisottu asé, de honó Teidan gonsong de military hín, buijjó né? Sowing óite loiyóre bekkún tará military ókkol. Te iín óilde Min Aung Hlaing or de asé killing case. Hotá buzón né? Yai tamada íte jahannamot giyói, ya mumike ki goré hon óibo. Hóbor tuli aile onora zodi fari buzái dim, Allar modot loi. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.